Siap. Iya. Terima tamu. Jadi jam 11 nih. Iya, makanya aku mele-mele. Istilah sebelum luhur toh. Iya. Berarti nama catat ya, Pak? Ini kan kalender. 1 hari ke, anu, 10 hari, 10 hari, 10 hari kerja. Baca ke kalender. Deh, siapa tahu kerja. Kira tanggalna, siapa tahu peka ke, anu. Tapi ama ke kalender. Tanggal. Apa? Dia tuh hitung, dia hitung ya ke tanggal merah. Iya. Iya, ada kalender. Tabe, engka ke tanggal ya, ase, akhir ya, ase. Bisa ada lemari ya? Oh, iya. Pattern ini sebelum anu. Kira pasio, 20 berapa bulan? 24 berapa? Iya, pasio na mani. Era-era. Era-era. 12 kan? 12, 12. Dua bosaranya berapa? Ah, iya, bosara, iya. Sekarang iya. 24. Pasiona. Pasio, iya, ke pasio tuh. Nabila nih berarti tanggal 11, di. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan. Tanggal 30. Bosara, iyalah, siapkan. Bosara doang akarang. Iya, bosara doang akarang. Pasio, anu, seddi minggu, iya. Iya. Tanggal 31, 10 hari di situ. Senin, Senin 30. 30 bulan 8. Conga-conga apa kayak kok aja nanti cukup. Oh, resak, resak nih. Kamu kan nanti mau diupload. Maraga do, Bu, mabbali masak. Maraga. Siddi. Hah? Iya, makasih banyak, Nak. Tunggu dulu. Kata dulu, kata dulu. Iya, tole, Nona. Iya, makasih di bulan ini. Atau masak ini. Tabe di leu-leu ka jolo. Iya, iya, nih. Makkutana, Pak, ama lo bulan makarek. Berarti Dek mau maro lagi, dek mau nih anu. Kake, iya, biasa dia kamu tuh. Apa di makkunrai ka, kamu tuh anak makkunrai, makkunrai. Maksudnya, Bu, ya ku hari Sabtu ini. Ennenna anak poro panincong, panomo munyi. Kulongi manu bagi, Pak. Bagusnya orang sini. Orang di sini supaya aku mah dia kan monro, dia lesu. Oh, marola duang esso di? Iya, marola duang esso, iya. Oh, boti duang esso. Satu pasang itu. Ini betul kurang. Iya. Burane. Jadi burane makan lagi, ini mereka. Burane makan lagi mereka. Di bawah riki kemaro. Masalah pasapina na ini di mana nih? Apa di to tanggu beta pakeanna? Nah, terus sebaliknya ko hari Minggu, jadi deto si gaga boti marolai bawang, ada to si tujungki. Iya, iya, orang makan. Iya. Magellomu ku makkutu vloggi mappego mengkalingki baca. Makanya magello ka sappa mi yang ini. Engka mofa ga masseppi di? Ya, seppi. Masseppi di. Memang. Apa balik tujuh. Dia dua, dia pasang. Jam marola. Kan anu, boti doang sih. Tette sepuluh sih. Boti doang penik. Wedding ga welo tosi kasi ya melele buji. Lelo 11. Iya. Nalun nang ero jiku. Makkeda tau nana anu kuriawa ri kadang naseng. Dia kan wedding melo tette 10. Anunna bawa, teka ba aja jamanna, persiapanna bawa, ya bukan di anu, dia bawa aku je. Ya kuburan lo jokka kue. De na repo, repo. Iya, perempuan. De na repo burane, iya, mappake na paka ba. Iya, ku makkunrai kasi ama kaka tette 10. Iya. Janji tette 10. 11. Jadi, juga apa, anak-anak makkukkue, Ustaz, soper-soper menre. Jadi, iya, ku iwalengi asekedanga wettu maka tette 11. Iya. Iya. Oh, iya. Apa?